Боны рӕстӕджы хорзӕх уӕд, эфиры та нӕ радон хӕдзарадон равдыст. Ацы мӕй аграрон къабазы кусджытӕн ахсджиаг у иуӕй фӕзыгӕндтӕ ӕфснайыны рӕстӕг, иннӕмӕй та арӕзт цыдысты форумтӕ, фестивальтӕ ӕмӕ равдыстытӕ. 15 июлы Грознайы райдыдта Кавказаг инвестицион форум, уым аграрон къабазы кусджытӕ дӕр архайдтой. Бон раздӕр та 14 июлы Мӕскуыйы адӕмон хӕдзарады ӕнтыстдзинӕдты равдысты Кадджын мадзалӕй ӕхгӕд ӕрцыд фестиваль «Вкусы России». Ацы мадзал Мӕскуыйы хицауадимӕ хъӕууон хӕдзарады министрад аразы ӕртыккаг хатт. Равӕрынц дзы Калининградӕй Владивостокмӕ Уӕрӕсейы цы продукци уадзынц, уый хуызтӕ ӕдӕппӕтӕй 300 куыстуаты. Фестивалы фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ базонгӕ уӕвӕн уыд Цӕгат Ирыстоны уагъд хӕринӕгтимӕ. Бӕлвырддӕр нын уый тыххӕй радзурдзӕн «Продукт Алании» фӕллойгӕнджыты цӕдисы сӕрдар Цӕгӕраты Руслан. Дӕ бон хорз, Руслан. Уӕдӕ фестиваль кӕд райдыдта ӕмӕ цал мӕйы фӕцис ӕмӕ цы продукттӕ равӕрдтам ӕмӕ сӕ адӕм куыд разыгонд баззадысты? Фестиваль райдыдта ӕхсӕзӕм бон ацы мӕй, цыди фараст боны ӕмӕ адӕмӕн тынг сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, алы бон дӕр нӕм уыди тынг бирӕ адӕм ӕмӕ цыдӕриддӕр нӕ бон уыди аласын Ирыстонӕй, цӕмӕй сӕ равдисӕм. Мӕнӕ Арӕх фӕзӕнц афтӕ, раздӕр, дам, Советон Цӕдис лымӕн уыдысты, уый тыххӕй ӕмӕ кӕрӕдзимӕ алыран уазӕгуат цыдысты, кӕрӕдзи-иу базыдтой ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ дӕр афтӕ хъӕуы, нӕ адӕм, нӕ культурӕ, цыдӕриддӕр нӕм хорздзинад и, не гъдау, уый иууылдӕр хъӕуы вдисын, цӕмӕй нӕ адӕм хорзырдыгӕй зоной, ӕмӕ нӕ хӕринаг дӕр, уый нӕ культурӕйы иу хай у, ӕмӕ йӕ бавдисын хъӕуы. Ӕвӕццӕгӕн, хуымӕтӕджы ӕвзӕрст не рцыдис адӕмон ӕнтыстдзинӕдты равдыстадон центр ВДНХ кӕй хонынц, уый дӕр. О, раст зӕгъыс, уый тыххӕй ма уым рагӕй дӕр алыхуызон адӕмыхаттӕй сӕмбырд и, ӕмӕ ӕртӕккӕ дӕр Уӕрӕсе ууыл архайы, цӕмӕй йӕ иууылдӕр зоной. Мӕнӕ дзы ӕртӕккӕ стыр выставкӕ цыди цалдӕр мӕйы. Фарон райдтам, мӕнӕ мах куы райдтам, Вкусы России куы байдыдта, уыцы бон та уый фӕци. Иу иннӕйы раивта. Иу иннӕйы раивта, ӕмӕ адӕм зӕрдӕмӕ цӕуы, 18 миллионӕй фылдӕр адӕм дзы уыди уыцы рӕстӕгмӕ, ӕмӕ ӕртӕккӕ дӕр къаддӕр нӕ кодтой, цыдысты алы бон дӕр, ӕнӕуи бон дӕр дзы тынг бирӕ вӕййы, ӕнӕ выставкӕтӕй, ӕмӕ адӕм зӕрдӕмӕ цӕуы ме вдисӕн хъӕуы. Цы равдыстам, уӕддӕр цавӕр хӕринӕгтӕ уыдысты ӕвдыст? Ну, фыццаджыдӕр райдыдтам ирон чъиритӕй, кувгӕ дӕр сӕ скодтам, равдыстам, цӕмӕ хъӕуынц, радзырдтам ӕй, цӕмӕ конд вӕййынц, куыд, куыд вӕййынц. Тынг адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцыди ирон цыхт, уымӕй уӕлдай ма мӕнӕ дзидзайӕ цы хӕринӕгтӕ кӕнынц ам нӕхи куыстуӕттӕ, уый дӕр равдыстам. Кӕд бынтон, ӕвӕццӕгӕн, ирон хӕринаг нӕ, уӕддӕр чучхела аластам цалдӕр хатты ӕмӕ тынг адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуы. Уӕддӕр Ирыстоны конд у? Ирыстоны конд у, ам ӕй нӕхимӕ кӕнынц, нӕхи адӕм, нӕхи продукттӕ ӕмӕ тынг сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы уый дӕр. Агурынц ӕй, ӕртӕккӕ мӕнӕ куыд фӕзынынц федералон сеттӕ, дынджыр дуканитӕ чи сты, уыдон дӕр нын ӕй агурынц ӕмӕ зӕгъынц, скӕнут нын ӕй, мӕнӕ мах Кӕд хъӕуы афтӕ, мах дӕр ӕлхӕндзыстӕм. Уый дӕр хорз хъуыддаг. Уӕдӕ цы дон нӕм и, ӕнӕуи донӕй райдайӕм адджын дӕттӕ, уый дӕр тынг фӕцыди адӕмы зӕрдӕмӕ, къуымӕл. Афтӕ цыдӕриддӕр нӕ бон уыдис ӕмбырд кӕнын, дон аласта ӕмӕ сӕ равдыста. Адӕмӕн лӕвар уыди сӕ бон ацаходын уыцы хӕринӕгтӕй, нӕ? Ацаходын дӕр сӕ уыди, сӕ бон сӕ уыди балхӕнын дӕр, цалдӕр бынаты уыдысты, сӕ бон сӕ уыди балхӕнынмӕ бахӕрынмӕ дӕр. Стӕй ӕнӕуи мӕнӕ куыд фӕзынынц ярмаркӕ, ахӕм бынат дӕр дзы уыдис. Ирыстонӕй Мӕскуыйы бирӕ адӕм цӕры, уыдон дӕр ӕвӕццӕгӕн ӕрбацыдысты. Цыдысты, рагацау дӕр ӕй дзырдтам социалон хызӕгты, уыдзыстӕм Мӕскуыйы ӕмӕ ӕрбацӕут. Тӕвдбӕттӕ уыди ӕмӕ ардыгӕй ма аластам сӕлдӕг дӕр, уый дӕр тынг фӕцыди сӕ зӕрдӕмӕ, цыдысты, фарстой, фӕстаг бӕтты нӕм куы уӕддӕр ма цыдысты ӕмӕ фарстой, мӕнӕ фыццаг бон федтон ма кӕм и, кӕмӕй райсон. Афтӕ агуырдтой. Ӕртыццӕджы нӕм ӕрбацыди Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарады министр ӕмӕ уый хӕрзрӕджы ам нӕхимӕ дӕр уыди. Уый дӕр загъта, мӕнӕ, дам, хӕрзрӕджы ӕрцыдтӕн Ирыстонӕй дыууӕ къуыри размӕ. Мӕнӕ мӕм ӕрбацыди, тынг ныл бацин кодта, уӕддӕр ӕртӕ кӕрдзыны скуывтам. Ӕмӕ мӕнӕ сабаты та уыди Ирыстоны бон сӕрмагондӕй ӕмӕ ӕрцыдысты нӕхи хъӕууон хӕдзарады министр, йӕ хӕдивӕг, уазджытӕ ма нӕм Мӕскуыйӕ дӕр ӕмӕ нӕ ансамбль Мӕскуыйы чи ирон ансамбль Аллон, уыдон ӕрбацыдысты ӕмӕ сахаты мӕрдӕг заманай концерт радтой. Ӕмӕ уымӕй фылдӕр дзы адӕм никуы федтон сӕмбырд кӕнгӕ, нӕхицӕй не ппӕлӕм, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн. Афтӕ уыди, уый дӕр адӕмы зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Не гъдау, нӕ культурӕ, стӕй мӕнӕ чи йӕ дзырдта, ведущий, уый дӕр зоны, ӕвӕццӕгӕн, Уӕрӕсе, Ирыстон ам дӕр уыди ӕмӕ тынг феппӕлди. Ацы фестиваль «Вкусы России» арӕзт цӕуы хъӕууон хӕдзарады министрад ӕмӕ Уӕрӕсейы хицауады ӕмгуыстадӕй схонӕн ис нӕ уый фӕрцы. Ӕмӕ ма зӕгъ, афӕдзӕй-афӕдзмӕ цавӕрдӕр ивддзинӕдтӕ дзы цӕуы ӕви уыцы иухуызон вӕййы ӕдзухдӕр? Алы бынӕтты, алы рӕтты вӕййы, ӕмӕ адӕм дзы фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны, уый тыххӕй ӕмӕ адӕм базыдтой, апарахат и, ӕмӕ фыццаг фестивалы куы уыдыстӕм, уый уыди культурӕйы парч, уый дӕр Мӕскуыйы. Уӕд куы загъта, мӕнӕн ам ис цӕхӕраджын, уӕд ӕй бирӕтӕ нӕ зыдтой ӕмӕ афтӕ сусӕгӕй кастысты, ай цы у, цыма куыд уыдзӕн, о, цытӕ хӕрынц, ӕрӕй куы бамбарын кодтой бирӕ, на, ӕмӕ мах уый мӕнӕ калгӕ куы фӕкӕнӕм. Ныр ацы хатт куы уыдыстӕм, уӕд та адӕм цыдысты мӕ фарстой цӕхӕраджын. Стӕй ма йын бирӕтӕ йӕ ном дӕр сахуыр кодтой, ӕмӕ ӕрбацыд мӕ фарстой, чи нӕ зыдта, йӕ ном уый дӕр загъта, мӕнӕ ахӕм кӕрдзыномимӕ ма нын иумӕ раттут. Афтӕ дӕр уыди, фылдӕрӕй-фылдӕр нӕ адӕм зонынц, мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хорз йеддӕмӕ ницы у. Владивостокӕй Калининградмӕ ӕртӕккӕ чи нӕ зоны ирон чъиритӕ, уый нӕй ӕмӕ кусӕм. Махӕн нӕ равдыст хъӕууон хӕдзарадимӕ баст у, ӕмӕ ма зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, хъӕууон хӕдзарадимӕ дзы фылдӕр цы баст уыдис уыцы равдысты? Уым цыдӕриддӕр уыди, уыдон иуылдӕр уыдысты хъӕууон хӕдзарад. Мӕнӕ ӕрӕджы инвестицион форум куы уыди, уӕддӕр Ирыстон цы равдыста, уымӕн йӕ фылдӕр уыди хъӕууон хӕдзарад ӕмӕ туризм. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕртӕккӕ ууыл тынг лӕмбынӕг ӕм кӕсынц, ӕххуыс цӕуы ӕмӕ бузныг фӕнды зын хъӕууон хӕдзарады министрадӕн, уый тыххӕй ӕмӕ фӕстаг рӕстӕг Ирыстоны дӕр, Уӕрӕсейы дӕр уыцы хъуыддаг уӕлӕмӕ цӕуы, ӕххуыс кӕнынц, мӕнӕ уӕлдайдӕр та мӕнӕ иумӕйаг куыст коопераци кӕй хонынц, уый уым дӕр тынг ӕххуыс цӕуы, ӕмӕ адӕм раздӕр тынг зын уыди ссарын дыууӕ адӕймаджы кӕрӕдзимӕ ӕмхиц чи бакусдзӕн, ахӕмтӕ, фӕлӕ ӕртӕккӕ бамбӕрстой, уый хорз у, уӕд сын феххуыс кӕндзысты ӕмӕ кӕрӕдзи агурын райдыдтой, уӕддӕр адӕймаджы куы фӕнда, уӕд ссардзӕн иухуызон, йемӕ чи у, ахӕм иухуызон чи хъуыды кӕны. Ӕмӕ уый дӕр хорз хъуыддаг у, руаджы ӕнцондӕр у кусын, ӕмӕ иуӕй хардз къаддӕр кӕныс ӕхца, иннӕмӕй та иумӕйагӕй ӕвнӕлд, уӕддӕр мын раздӕр зиу куыд кодтой, ӕдӕр ӕвӕццӕгӕн уый хуызӕн у, ӕмӕ уӕд ӕнцондӕр у архайын. Руслан, ды дӕхӕдӕг хъӕуӕй рацӕугӕ дӕ, зӕгъ-ма, искуы хызтай фос? О, фос хызтон, фос карстон. Мӕнӕ хӕрзрӕджы мын ме мбӕлттӕ чидӕр афтӕ цом хохы хохмӕ ссӕуӕм ӕмӕ уым атезгъо кӕнӕм. Ӕз цӕмӕ цӕут? Ма уый уый улӕфт у, мӕнӕ ацӕуӕм, баулӕфӕм. Мӕ мах хохы чи схъомыл и хъӕуты, уыдонӕн хохмӕ цӕуын уый улӕфт нӕу. Мӕ-иу райсомӕй ӕхсӕз сахатыл ацыдтӕн, мӕ-иу мӕхӕдӕг бынтон гыццыл уыдтӕн, фӕлӕ уӕддӕр мӕ фыд, мӕ фыдыфсымӕртӕ, мӕ фыдыфыд, уыдонимӕ уадздыстӕм. Ӕмӕ цалынмӕ схӕццӕ уай уыгӕрдӕнмӕ, махӕн иннӕтӕй хӕстӕгдӕр уыди, фӕлӕ уырдӕм цалынмӕ суайд, мӕ мӕнӕ фӕзынц турпоход цӕттӕ у. Ӕмӕ уӕд ссу ӕмӕ ма ӕнӕхъӕн бон хос ӕркӕрд, кӕм ссивын, кӕм ласын, стӕй ма дон дӕр-иу дзы нӕ уыди, ӕмӕ ма донмӕ дӕр арвитдзысты, уырдӕм дӕр ныууай. Ӕмӕ уый фӕстӕ сын фӕзӕгъын, мӕнӕ хох у, мӕнӕ лыжӕтӕ, физонӕг. Къахдзоныгътӕ. Ой, о, къахдзоныгътӕ, фӕлӕ Фӕлӕ зӕн афтӕ разбас кӕнын тынг нӕ уарзын. Уый, ӕвӕццӕгӕн, разбас кӕнын уый тыххӕй нӕ уарзын, ӕмӕ зоныс, хохы хъӕуы кусын, фӕллой кӕнын. Уыимӕ, куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй ды дӕ уарзондзинад хъӕууон хӕдзарадмӕ нӕ фесӕфтай, архайыс ацы къабазы дарддӕр дӕр. Архайӕм, о, цыдӕр проекттӕ нӕм ис, мӕнӕ ныртӕккӕ архайӕм хохы дӕр, ам быдыры дӕр, ӕмӕ мӕнӕ цыхт кӕнын райдыдтам, уый зонынц, загътам ӕй, ӕвдыстам цыхт, сой, мӕнӕ тагъд рӕстӕджы иу куысты бынатмӕ байгом кӕндзыстӕм, иннӕмӕй нӕ ныфс дарӕм, цӕттӕ уыдзӕни Мӕздӕджы хсыры завод, стӕй хохы дӕр нӕм цалдӕр проекты ис, уыдоныл дӕр кусӕм, гыццыл фӕстӕдӕр уыдон дӕр раргом кӕндзыстӕм. Ӕмӕ уӕ нӕ фӕнды сног кӕнын рагзаманты фысы ӕхсырӕй дӕр цыхт кодтой? Кодтой фысыхсыр, фысыхсыр мӕхӕдӕг рӕстӕг никуы федтон, сӕгъыхсырӕй-иу кодтам нӕхимӕ дӕр. Ӕмӕ фенын ӕй хъӕуы, уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ныртӕккӕ Дагестаны кӕнынц фысыхсырӕй, уый размӕ Мӕскуыйы нӕ сыхӕгтӕ уыдысты уым дӕр, тынг лымӕн уыдонимӕ дӕр бакуыстам. Ӕмӕ уыдон-иу дзырдтой, махмӕ кӕнынц, фӕлӕ афӕлварынӕй хъӕуы дӕр, кӕд адӕмӕй агурой, цӕуыннӕ уый дӕр кӕнӕн ис, фыс дарын райдыдтой ӕртӕккӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕртӕккӕ нӕ республикӕйы ацы къабаз парахат кӕны, фысфос куыст чи кӕны, уый. Гыццыл дарддӕр ма нӕм уыдзӕнис цымыдисаг фембӕлд иу ахӕм адӕймагимӕ. Дӕуӕн та зӕгъӕм стыр бузныг. Бузныг сымахӕн дӕр. Ныр та нӕ иннӕ хабӕртты тыххӕй. Ацы аз Цӕгат Ирыстоны фермертӕн баххуыс кӕнынӕн фылдӕр фӕрӕзтӕ радих кодтой 215 милуан сомы. Уый фаронимӕ абаргӕйӕ у 85 милуаны фылдӕр. Регионтимӕ абаргӕйӕ нӕ республикӕйӕн ӕххуыс рауӕлдай кодтой се ппӕтӕй фылдӕр. Ӕхца ратдзысты фӕндзай фермерон хӕдзарадӕй фылдӕрӕн, загъта нӕ республикӕйы хицауады сӕргълӕууӕг Дзанайты Барис. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй бынӕттон проекты фӕрцы фӕстаг дыууӕ азмӕ фермертӕм фӕкастысты ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады райрӕзтӕн радих кодтой 340 милуан сомы, ӕххуыс райстой 105 хӕдзарады ӕмӕ кооперативы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, паддзахадон ӕххуысӕй фермертӕн ӕнцондӕр у, уӕлдайдӕр та ацы къабазы фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыдонӕн. Фӕлӕ уӕ мах нӕ равдысты базонгӕ кӕнын фӕнды хӕдзарон фосы куыст, уӕлдайдӕр та фысты куыст йӕ чысылӕй чи зоны, ахӕм адӕймагимӕ, Куыдзиаты Аслӕнбегимӕ. Дары 500 сӕры. Фыййау дӕр ӕмӕ ветеринар дӕр фылдӕр хатт йӕхӕдӕг вӕййы. Уӕдӕ паддзахадон ӕххуысӕй дӕр нӕма спайда кодта. Мӕнмӕ гӕсгӕ цымыдисаг уӕм фӕкӕсдзысты йӕ хъуыдытӕ. Уӕдӕ мах дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ равдыстмӕ. Ныртӕккӕ стӕм мӕнӕ алӕмӕты рӕсугъд бынаты. Ам Куыдзиаты Аслӕнбег хизы фысвос. Дӕ бон хорз, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй. Ныртӕккӕйы рӕстӕг фыстӕ дарын зын у? Зын дарын, цӕмӕй уыйбӕрц дӕ зын нӕу, фӕлӕ Фадат куы уа, уавӕртӕ куы уой, дӕ бон куы уа, де нӕниздзинад домбай куы уа, мӕхицӕй не ппын, фӕлӕ ома уый тыххӕй зӕгъын, уӕд цӕмӕн у, цон у, дарӕн ис. Фадат ис, ӕрдз ис, нӕ? Ир сарсы ис, ӕрдз ис, фосӕн хизӕн бынӕттӕ ис. Ам цы фос хизы, цы фыстӕ хизынц, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, хицӕн кӕнынц. Хицӕн ахайдӕр кӕнынц алцӕмӕй дӕр, сӕ хуызӕй дӕр, сӕ адӕй дӕр, сӕ сыгъдӕгдзинадӕй дӕр, нывонды фарнӕй дӕр. Дӕуӕн ацы куыст баззади дӕ фыдӕй, загътай, нӕ? Мӕхи цы хъуыды кӕнин, уӕдӕй нырмӕ йын фос уыди, фысфос. Гыццыл куыдтӕн уӕддӕр ӕм уыдис. Йӕ куы райгуырдтон, цы цалдӕр дыууӕ-ӕртӕ азы нӕ зонын, фӕлӕ иу цыппар-фондз азӕй нырмӕ сӕ зонын, хъуыды кӕнын. Йӕ фӕдыл цыдтӕн. Ацы фосӕй хӕдзардарӕн ис? Цӕуылнӕ дзы ис? Ис дзы. Ис дзы. Куыннӕ дзы и, уӕдӕ уӕдӕ цӕмӕй цӕрӕм? Цас дын сты, кӕд сусӕггаг нӕ уыд? Фондзсӕдӕй нӕма сты уыйбӕрц, фӕлӕ гыццыл хъуаг сты. Гыццылгай гыццылгай сыл ӕфты, нӕ? Ӕфты сыл дӕр пайда нӕ фӕрсут мӕ сӕ лӕг пайда куы нӕ кӕна, уӕд азӕй-азмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Фӕлӕ нӕ пайдадзинадмӕ нӕ нӕ бӕрӕгбӕттӕ уыдысты абон сӕхицӕн. Мӕ зиодмӕ спайда кодтон, уӕй дӕр дзы акодтон, ргӕвгӕ дӕр дзы акодтон, хиуӕттӕ дӕр дзы уӕдӕ кӕм лӕвар, кӕм. Фӕхай кодтай? О, уӕдӕ, уӕдӕ, уӕдӕ. Ӕмӕ гъер фысвос куыст кӕнай, уӕд лӕгӕн йӕ райсом, йӕ бон растдӕр зӕгъгӕ, цафон райдайы? А, дӕ бон уай. Цыппар сахат уже катай кӕн, фӕкӕн, кӕуылт фестон, уый. Мӕн ӕртӕккӕ рӕстӕгмӕ гӕсгӕ. Ӕрзымӕгон та авд сахат, ас сахатмӕ уже рухс кӕны. Уӕд уже ӕхсӕз сахатыл сыст. Ер мӕнӕ уже уӕрыкк афон куы вӕййы, зайын афон. Ӕхсӕв иу ӕртӕ цыппар фондз хатты сӕм ныццӕуын. Чи ӕдде вӕййы уазалы, чи мидӕгӕй. Нӕ кӕм мидӕмӕ бахӕсс, кӕм ӕй бахъахъхъӕн. Алцыдӕр дӕхӕдӕг кӕныс уыцы куыстытӕ? Мӕхӕдӕг кӕнын, кусӕг дӕр мӕм вӕййы. Фӕлӕ фылдӕр мӕхӕдӕг. Ӕрдӕбон загътай, фыстӕй кӕцыдӕрӕн йӕ къах асаст ӕмӕ, дам, мыл гипс сывӕрдтон дӕхӕдӕг. О, ӕз носы мӕнӕн фӕуагътон мӕ йӕ цы фыдбылыз цы рцыдис мӕ. Мӕ уӕрыкк, ацы аз уӕрыкк. Мӕ абон райсомӕй дысон сӕм сдӕн сӕ размӕ мӕ йӕ къах разӕй мӕ иу рацахстон мӕ саст мӕ абон бабастон. Дӕхӕдӕг зоныс уыцы куыстытӕ, нӕ? Мӕхӕдӕг зонын, мӕ фыд дӕр мӕ сахуыр кодта, уымӕ дӕр кастӕн. Йӕхӕдӕг мӕ фыд Ахуыр не скодта, фӕлӕ мӕнӕ куырттат ком зон, цы дохтыр у. Дохтыр уыд ӕм, фӕлӕ йӕм дӕсныдзинӕдтӕ уыдис. Мӕ сӕ дӕумӕ алӕвӕрдта, ӕвӕццӕгӕн. Афтӕ цыдӕртӕ у. Уыйбӕрц нӕ, фӕлӕ мӕм дзы баззади цыдӕртӕ. Ахсджиаг рӕстӕг кӕцы вӕййы афӕдзы афонтӕй? Зындӕр уымӕ. Зымӕгон. Мӕнӕ... Ахсджиаг та? Ома, кӕмдӕр сӕ алвынын хъӕуы, дохтыры цӕстынгас сӕ Бамбӕрстон. фӕхъӕуы. Ну, дохтыры куыст в основном мӕхӕдӕг кӕнын. Дохтыртӕм дӕр бацуӕттын, аптеки хостӕ сӕ райсыны, укол кӕнын зонын, чи цы уый зонын мӕ сӕ кӕнын. Ервӕдӕг ӕхсад сагътон, уый дӕр кӕнын. Ӕлвынгӕ та? Ӕлвынгӕ фарон мӕхӕдӕг сылвыдтон, фӕкӕсӕг мӕм уыдис. Ацы аз почти фондз мӕй мӕхӕдӕг дӕн зыбытимнӕгӕй. Ма сӕ дӕхӕдӕг ӕлвыныс? Кусӕг мӕм уыдис, фӕрынчын уыдис, мӕ ацыдис. Мӕ мӕхӕдӕг хизгӕ дӕр кодтон. Ӕлвынӕг мын уыйбӕрц нӕ уыди, кӕм рацахсын хъӕуы, кӕм къӕхтыл фӕхӕцын хъӕуы. Мӕ ӕлвынӕг баххуырстон. Уый зын куыст у, ӕвӕццӕгӕн. Ӕлвынын ницы у мур дӕр. Нӕу? Куы зонай, уӕд ницы у. Фӕлӕ дзы хъару уӕддӕр хъӕуы. Сахат мӕ къух афӕллай, фӕлӕ фӕстейы хеп кӕны. Къуымбил та цы фӕкӕныс? Дӕлӕ ом фондз азы мӕхӕдӕг дӕн, мӕ ом сты, нӕ фыды рӕстӕг дӕр ма уыдысты. Ме сӕ дӕлӕ джызӕл комбинат иста, капеччы лизбы мӕнӕ лӕгмоддӕр тӕригъӕд кӕсынц. Лӕг сыл фыдӕбон кӕны, фӕллой кӕны, оскъуымбил. Фӕлӕ раздӕр куыннӕ хъуыди, раздӕр зынджы мӕнӕ хъӕдзы кӕм фӕллой. Раздӕр дзы-иу кодтой хъӕццултӕ, Ай, цытӕ дзурыс, ам мӕнӕ хъӕуы зӕронд усджытӕ, ацы къуымбил уымӕн хъӕуы, ай уымӕн хъӕуы, ай. Ӕвзӕрстой йӕ, нӕ? Уа, дыууӕлвыды кодтам. Уалдзыгон мӕ фӕззыгон. Ме ауӕй кодтон. Мӕ авд азы, даст аздзыд велосипед тедтӕ уӕд махмӕ кадджын уыдысты. Ага. Ме уыдонӕн кӕм камерӕ балхӕдтон, кӕм цы, ёсы йедтӕй. Амалхъом куыст кӕнын райдыдтай гыццылӕй, нӕ? Уӕдӕ. Фӕлӕ ӕртӕккӕ кӕй хъӕуынц, никӕй. Ӕрбырцӕ кӕмӕ сӕ дӕлӕ кӕм доны кал, кӕм басу. Хорз хъуыды уаид, ахӕм адӕймаг куы разинид мӕ къумбилӕй архайын куы райдаид, уӕддӕр зон ахӕм адӕмы, кӕцытӕ мӕнӕ аразгӕ кӕй хонынц, ахӕм хъӕццултӕй нӕ пайда кӕнынц, фӕлӕ ома ӕрдзӕй лӕвӕрд чи у, уый дам буарӕн ӕхсызгондӕр у, зӕгъгӕ. Буарӕн ӕхсызгондӕр у. Хъармӕй дӕр хъармдӕр у, бӕзджынӕй дӕр бӕзджындӕр уыди. Гобандзыдтӕ мӕ нӕ быры. Ӕртӕккӕ гобантӕ дӕр скӕнынц мӕ фыццаг хорз весты уӕд абыр. Ацы къуымбилтӕ Ӕхсӕв-иу рӕдис, райсомӕй хурмӕ раппар, мӕ та ӕрбампылд, мӕ та бынаты ӕрсбадт. Ӕртӕккӕ уӕ хъӕуы сылгоймӕгтӕ дӕр къуымбилы куыст нал кӕнынц? Никӕй дзы уыд. Никӕй хъӕуы мӕ уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн. Нӕ кӕны. Мӕнӕ мӕм ибон иутӕ дзырдтой, 40 килограмм, дам, нӕ хъӕуы. Ӕз уын зӕгъын, 40 нӕ фӕлӕ газелдзаг аласдзынӕн тон. Мӕнӕ ис Ӕрдоны хъӕццултӕ кӕм хуыйынц, зӕгъӕм, нӕ дӕм дзырдтой? Фӕзылдтӕн сыл. Дӕлӕ ма Невинӕм исчи дӕр иу заман уыдтӕн, гӕды Пятигорсчы уыдтӕн. Мӕнӕ фарон мӕхъӕлон скодтон, Мӕздӕджы кусы. Мӕ уырдыгӕй ссыдис, мӕ сӕ федта, мӕ дам сӕ аласдзынӕн. Аргъыл дӕр ныхас кодтон, иу дӕр нӕ кодтон, аласдзынӕн сӕ. Стӕй уӕд мӕм дзуры, Мӕздӕгмӕ дам сӕ рлас, мӕ дам сом прессы ауадз, мӕ сӕ пресс скӕн, хорз зӕгъын. Стӕй та загъта гыццыл фӕлӕумӕ та мӕнӕ лӕууы ныртыккаг аз. Ага, ӕрдӕм бирӕ къуымбил ис уӕдӕ, нӕ? Ис, ӕрдӕлом сӕ къуымбил лӕууы сты. Асланбег, мӕнӕ уынӕм, хъыгдарынц нӕ дзурынмӕ дӕр туристтӕ, ома тынг бирӕ змӕлд ис ӕртӕккӕ, фӕндаг рыг кӕны. Уый фос нӕ хъыгдары? Фосы дӕр куы нӕ хъыгдары, уӕдӕгӕй нӕ уынут, мӕнӕ ацы пространствойы рыг фылдӕр и, мӕ уырдӕм нӕ цӕуынц, фӕлдӕлдӕр хизынц. Хъыгдары сӕ. Саулӕфӕнты мӕ хуыфын байдайынц. Ермӕн ам дыууӕ бон смын ацы фарс. Ӕндӕр уӕртӕ фаллаг фарс вӕййынц, уӕлӕ Тыба, уӕлӕ Хъырхъайы уымыты. Мӕ уым сыгъдӕг сты. Нӕ дыууӕ бон дысон мын хуыфын байдыдтой. Мӕ уыдимӕ адӕймаг куыд хуыфы? Рыгӕй нӕ хуыфы? Мӕнӕ дзы цы бирӕ кӕрдӕджытӕ ис, уыдон ӕвӕццӕгӕн зондзынӕ. Зӕгъ-ма. Ма нӕмттӕй цафтӕн зон, фӕлӕ иуылдӕр пайда сты. Фыстӕн дӕр се ппӕт дӕр пайда сты. Уӕдӕ фыстӕн дӕр пайда сты. Ӕрфыстӕг Мыдыбындз амӕй нӕ цӕрай мах нӕ хӕссы, махӕн аргӕй нӕ хос нӕ цӕуы. Вӕййы дӕм фыййау, вӕййы афтӕ ӕмӕ дӕхӕдӕг сӕм фӕкӕс, нӕ? Ӕмӕ уӕд дӕ рӕстӕг бон-изӕрмӕ куыд арвитыс? Мӕхӕдӕг фӕйнӕг. Куыд ӕмӕ афтӕ сӕ фӕдыл распас кӕнын хӕдзар куыстӕ дӕр ис, мӕ сӕ изӕр курдӕм ауадзысты, та сӕ хӕстӕгдӕр иу фӕссихор уадз, ардӕм ӕрбауадз, хӕстӕгдӕр ранмӕ та хӕдзар куыстӕ бакӕн. Зын у, афтӕмӕй зын у фос дарын. Ӕрмӕст фосы куыст кӕнай, уӕд ӕнцон у. Фӕлӕ ма адӕм хӕдзар исты куысты куыст куы уа, уӕд иунӕгӕй зын у, тынг зын у. Лада, цӕгӕй зӕгъын. Адӕймаджы кӕм цинмӕ дӕр цӕуын хъӕуы, кӕм зианмӕ дӕр цӕуын хъӕуы. Ныртӕккӕ ма ис алыгъуызон паддзахадон программӕтӕ, кӕцытӕ ӕххуыс кӕнынц фермертӕн. Ды искуы балӕвӕрдтай дӕ курдиат, цӕмӕй дын баххуыс кӕной? Никуы балӕвӕрдтам, нӕ фыд иу хатт балӕвӕрдта. Сӕхӕдӕг зылдысты, мӕнӕ ма Гориа Сети куы уыдис, йод. Колыты Хаджумар уыдис. О, Колыты, о, о, мӕнӕн дон дӕр йӕ цӕрӕнбон нал ивы. Нал, нал ивы. Ӕмӕ бӕстиз бӕсхозӕхе. Уӕд нӕ хъӕумӕ дӕр дон ёй рауадзын кодта. Горӕсети, зӕгъгӕ, Колыты руаджы мӕ рауагътой. Ӕндӕр махмӕ нӕхи дон калдис. Мӕ ё цыдӕр гӕххӕттытӕ мӕ фондзмӕ ссӕдз сомы йын капечтимӕ рахай кодтой. Ну, уӕд корм асламдӕр ма уыдис. Дӕ бон загътай, зындӕр у зымӕджы, уый тыххӕй ӕмӕ сӕ кӕм хизай, уый нӕ ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Ӕви ома сын фӕхъӕуы уӕлӕмхасӕн ӕлхӕнын дӕр? Холлаг. Холлаг, стӕй сӕ мӕнӕ уӕрыкк фӕдӕттын зайынафон. Йе уӕд, уӕд сын фылдӕр зилын хъӕуы. Мӕ ӕндӕр ницы рӕстӕг райсомӕй, ӕхсӕв-бонмӕ дӕр. Хизӕнуат махмӕ уӕлон хуссар мит куы та ермӕны фӕстаг азты иу 10-15 азы вообще дӕр нӕ мит афтӕ мӕнӕ зӕрдиагӕй нӕ. Стӕй вӕййы цъыф, мӕ цъыфы сын зын у. Мӕ дзы бынӕттӕ дӕр уыйбӕрц ис мӕм, фӕлӕ уыйбӕрц нӕй. Мӕ сӕ иу ранӕй ныр ӕмӕ уӕд сын зын у адӕймагӕн дӕр цъыф абухын. Ерсе хсӕн уынӕм сӕгътӕ дӕр. Сӕгътӕ та сын цӕмӕдӕр сси. Сӕгътӕ дӕр нӕ дардта, нӕ фыд никуы фӕнӕ. Хатт кӕддӕр афтӕ бахаудта, ома, дам, сӕгъ йӕ дур разӕй цӕуы. Мӕ хорз фыййау куы уай дӕхӕдӕг куы уай, мӕхӕдӕг куы вӕййын, уӕд цӕуы разӕй. Уымӕн ме нже скоростӕ. Фӕлӕ дӕр ӕнӕуи та фыдбылыз у сӕгъ. Ӕнӕуи хер дӕ фос се ппӕты дӕр зоныс? Зонын. Цӕсгомӕй зӕгъӕм афтӕ. Цӕсгомӕй дӕр сӕ зонын, чи сӕ кӕй уӕрыкк дӕр зонын. Мӕнмӕ ма диссаг скӕсы, зоныс, мадӕлты ӕмӕ сӕ лӕппынты сӕ уӕрджыты куы фӕхицӕн кӕнынц, стӕй сӕ куы баиу кӕнынц, уӕд кӕрӕдзийы куыд базонынц? Тӕфӕй. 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 Фезгъорынц кӕрӕдзимӕ. Тӕфӕй, стӕй уже ома ногзадӕй цы рӕстӕг, уӕд уасынӕй дӕр зонынц. Хъӕлӕсӕй. Бауасы хъӕлӕсӕй, уӕд ӕй бирӕ уӕрыкмӕ мад зоны. Ме мбатӕхы. Мад ӕхсӕв вӕййы мӕ бамбӕхсдзӕн, кӕнӕ уӕрыкк бафӕллайдзӕн, хизынӕй куы рцӕуа, уӕд мӕ рхуысдзӕнис, ме нардзӕни. Мӕ иу ран слӕудзӕн мӕ уасдзӕн, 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 цалмӕ сыстам, нӕ ныууадздзӕнис. Ме мод сыстӕн уӕрыкк ме мбацӕудзӕни. Уый хорз мадӕл куы фыс куы уӕд. Фӕлӕ ис ахӕмтӕ мӕ дзы стыхс, йе рзӕрон фыс дӕр дзы тыхсгӕ кӕны йӕ уӕрыккӕй. Ме фӕуадзы. Мод йӕхи хӕссынхъом у. Дӕлӕ дзы знон дӕр ахӕм краска кодтон. Зӕгъын, цӕмӕй лӕг дардмӕ зона. Зӕгъ-ма, мӕнӕ ма раздис ахӕм уынаффӕ, зӕгъгӕ, гакк ӕвӕрдзысты фосыл, хӕдзары фосыл. Ды уымӕ цы цӕстӕнгасӕй кӕс? Уыцы гакк ӕз куыддӕр ӕндӕр хуызы ӕмбарын. Фӕлӕ Сулейманӕн гакк и. Нӕ фыццаг кодтай? Рагон гакк, ома. О, ис нӕм, мӕнӕ исӕм, йӕхӕдӕг дӕр дохтыр куы скодта ӕмӕ пистолетӕй ме сӕ цъыкк кӕнӕм. Мӕ сӕ афтӕ къӕпп кӕнӕм уӕрыккӕй. Ой, мӕнӕ уже тутырты бон куы вӕййы, йод бӕрӕгбон мӕ сын йод, йод, йод скӕнӕм. Ердӕм фидӕмӕ та цавӕр бӕллиц ис? Мӕнӕ зонын, йӕ дын зонын, Ладе, афтӕ куы уа, мӕнӕ иунӕгӕй зынгомау у. Кусӕг мӕм куы уа, фӕкӕсӕг мӕм куы уа, Фарн бирӕ кӕстӕртӕ дӕр, уыдон дӕр алы рӕтты сты, кусгӕ кӕнынц мӕ. Сӕ бынтон мӕхи хуызӕн фыййау скӕнон дӕр мӕ кӕмфӕнды, фӕлӕ уӕддӕр, уӕддӕр сӕ дардзынӕн. Цар мӕ бон цас суод, уӕд сӕ дардзынӕн. Ӕмӕ нӕ бынтон стыхсон, зӕгъгӕ, фӕлӕ тыхсгӕ та сӕ ницӕмӕй кӕнын уырдӕм. Наоборот, сӕ уарзын. Куыст дын куы нӕ уӕд уӕлдӕфы мын ахӕм. Ацу мӕнӕн цады сумӕ, уый мӕн ацы ӕртӕккӕ рыгӕй мӕн ацы туристтӕ. Уыдон дӕр пайда хӕссынц адӕмӕн уӕдӕ уӕдӕ, фӕлӕ рыг кӕм рыг кӕнынц, кӕм уӕлон хъӕр ныккӕнынц. Фӕлӕ уӕлӕ уырсыгӕй куы ай, уым цы воздух и, уым зоныс, уым уым цы сыгъдӕгдзинад. О, ортом дымгӕмӕ куы ауадзӕд. Фыстӕ дӕ сӕхӕдӕг базонынц. Куыннӕ. Ӕрцӕгӕлон адӕм сӕм куы бадзура, адӕм бацӕудзысты. Изӕр сӕ куы уадзай хӕдзармӕ, мӕ сӕр уагътай, зӕгъгӕ, мӕ ӕз рацыдтӕн сӕ размӕ, нӕ дӕ фӕтӕрсдзысты. Ӕцӕгӕлон адӕймаг хъӕуккаг уа, тӕрсынц. Уӕд сӕгъ размӕ рауайдзӕн, дӕлӕ дзы иу худ сӕгъ, мӕнӕ мӕнӕ та нӕм ссыди. Уӕд афтӕ ныллӕудзӕни цавддурау. Мӕ сӕ размӕ нал уадздзӕн фос. Уӕддӕр хъӕуы сӕгъ. Куыннӕ хъӕуы. Ӕрмӕст уынӕм бирӕ дзынгатӕ ратӕх-батӕх кӕны, уыдонӕй дӕр сын исты хос ис? Мӕ сын кӕнын, рауадзын, уӕд сыл пырх кӕнын. Иу дыууӕ бон сыл апырх кӕнын, мӕ сын фаг кӕны. Найгӕ та сӕ куыд фӕкӕныс? Найгӕ сӕ раздӕр уӕлон уӕтӕртӕ уыдис, мӕ уыдис кубкӕ зӕххы бын, афтӕ зӕхх йӕ къах. Ӕй уӕддӕр дын зӕгъын, фондз-ӕхсӕз аздзӕй ме уон ххуыс кодтон. Къӕцӕл-иу райстон мӕ сӕ сӕ батӕрын крелин тӕфӕй нӕ цыдысты. Ме усом суанг ӕдсӕрӕй, тӕккӕ та мӕнӕ прискиватели, афтӕ сӕ нарӕг едмӕ батӕр тупикмӕ. Мӕ сӕ бахгӕн ахӕм загоны. Мӕ сӕ дзӕбӕх ныннайын. Укол сын скодтон, дыууӕ хатты сын скодтон. Айразмӕ ма мӕм ӕрбарвыстой, йеддӕм сын скӕнын хъӕуы. Биркӕтӕ ӕмӕ уколтӕ. Мӕ зонгӕ цы уколтӕ скодтон, зе нӕхи дохтыртӕм бадзырд. Ӕз ын цы скодтон, кӕд уӕхӕн фӕндоджын иу фондз-ӕхсӕз мӕй фӕстӕ ӕрбацӕуд, мӕ тас ын скӕнын. Ферсӕ изӕрӕй атӕрдзынӕ мӕ донмӕ, нӕ? Изӕр сӕхӕдӕг ацӕудзысты, мӕ ныртӕккӕ уже боныхъӕд цук фӕсасысты, уӕд рацӕудзысты, ам дӕр мӕ хизгӕ ныццӕудзысты, дон баназдзысты, мӕ хӕдзармӕ бацӕудзысты. Фӕлӕ уӕлӕ уӕлӕрдыгӕй афтӕ нӕ кӕнынц. Уӕле дӕттӕ арӕх и. Ацы аз ноджы уарын астӕу. Мом садӕттӕ сыгъдӕг суадӕттӕ ӕмӕ ӕрхыты уӕлӕ баназынц, уӕддӕр та сӕ хизын фӕнды, уӕд ӕрхуысдзысты. Мӕ адӕймаг сын уый тыххӕй хъӕуы. Раздӕр нӕ хъуыди. Раздӕр-иу фӕхызтысты, ӕрзылдысты уый мӕнӕ нӕ фыдӕлты заман. Ӕрмӕстдӕр-иу мигъбон уӕд баззадысты, мӕ сын уӕд арсӕй тӕрс. Ӕнӕуи та арс загътай, арсӕй сын тӕрсыс, афтӕ вӕййы ӕмӕ сӕм бирӕгъ дӕр бацыдис. Ахӕм бирӕгъ-иу уыдис мӕ зондджын бирӕгъ, мӕ дӕлӕ ӕрыхсӕв дарӕн кӕм и, уым-иу сеткӕ. Мӕ афтӕ сеткӕ мӕ мӕхӕдӕг-иу хъахъхъӕдтон бауырныдтон. Мӕ сеткӕ мӕ афтӕ кастис, мӕ йӕ ныфс кӕм хаста, уым йӕ сӕрты багӕпп кодта. Мӕ уже уӕрыккӕй фыс нахста, фӕлӕ йӕ ныфс цы уӕрыкмӕ хаста, асмӕ гӕсгӕ, иу рацахста ӕмӕ ӕд уӕрыкк агӕпп кодта. Адӕймагӕн тас не сты? Бирӕгъ? Бирӕгъ адӕймагӕн тас куыд у, сонтӕй куы фембӕлай ӕмӕ хӕрхӕмбӕлдыл фӕдӕ, зӕгъгӕ, уӕд. Ӕнӕуи уый дӕр цуанон, уый дӕр мах нӕхи куыд хъахъхъӕнӕм, сырд дӕр йӕхи афтӕ хъахъхъӕны. Нӕ сӕ тӕрсыс? Цӕмӕй сӕ тӕрсын? Мӕнӕ ам гыццыл дӕлдӕр, дӕлӕ сӕ фӕдтӕ дӕр зынынц. Ӕндӕр ӕхсӕв, уый ӕндӕр ӕхсӕв. Иу байраг ахордтой. Мӕ хӕдзар. Нӕ сӕ ӕхсӕв дӕр йодон рӕймӕ хъӕрмӕ ракӕсын, фанар рухсӕй сӕ фӕтӕрсын кӕнын. Артӕй, дам, рухсӕй тӕрсынц, нӕ? Ну, фанар фӕд кӕнынц. Нӕ иу раздӕр рартӕдтӕ дӕр скодтой, уӕлӕ-иу сӕ уӕлӕ-иу дарӕнтӕ уыди. Уым-иу мӕнӕ ма фыййӕуттӕ куы уыди, колхозтӕ, совхоз-иу сӕ фос федта, ам цас фос уыди. Нӕ фыдмӕ минӕ-иу уӕлӕмӕ уыди, фыццаг-иу уӕлӕ Казбегӕй ратардтой. Казбегийӕ. Уым-иу брак кодтой, афтӕмӕй сфосджын сты. Раздӕр-иу сӕ дзурут, уӕлӕ-иу уӕм фосӕй акӕсӕнтӕ нӕ уыди, уӕлӕ Тыбау хохы. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн мын афтӕ куы акӕсай ӕмӕ дӕ фос куы уынай, уӕд ӕвӕццӕгӕн зӕрдӕйӕн дӕр ӕхсызгон у. Фос мӕнӕ афтӕ тымбыл куы уой, уӕд зӕрдӕ рисгӕ кӕн, уӕд сын тӕрсгӕ кӕныс. Цӕмӕ? Кӕм сырдӕй, кӕм сӕ чидӕр хъыгдары. Фӕлӕ фосмӕ афтӕ куы рапырх вӕййынц, нӕ, мӕ хизынц. Мӕнӕ изӕр дӕр хизгӕ рцӕуынц пырхӕй. Ёмӕ ӕнцондӕр, любой фыййау дӕр мӕ любой фосдарӕг дӕр бафӕрсут, ӕхсызгондӕр никӕмӕн ис. Фысӕн йӕ къуымбилы кой скодтам, фӕлӕ иуӕй-иу рӕтты та кӕнынц фысӕн йе хсырӕй цыхт. Цыхт дӕр нӕ фыддыгъта, нӕ мад кодта, мах сывӕллӕттӕ куыд стӕм, уӕд. Мӕхӕдӕг дӕр ӕй хъуыды кӕнын. Ныр та? Ныр ницы нӕ кӕнын. Нӕ мадӕн нӕ хъуг дуцын дӕр йӕ бон нал у. Хъугӕй куы нал кӕна, уӕд мадӕн фысӕй скӕна. Фыс зындӕр ӕрдуцӕн у, нӕ? Куы йӕ зонай, уӕд нӕу. Афтӕ сахуыр сты, ӕмӕ-иу ӕй балӕмӕрста ӕмӕ-иу ӕй радыгъта. Уымӕн йӕ сой ӕндӕр у, Хъӕхъхъагдӕр у, стӕй сойджындӕр у. Ер, мӕнӕ, зӕгъӕм, сидзӕр сӕныкк ӕмӕ уӕрыкк. Сӕныччы мадӕл фысмӕ уӕд ын нӕ тай. Фысы уӕрыкк та сӕныччы хсыр нӕ тай. Хорз, бузныг дын. Дӕ паркадыл ӕфтӕд. Мах руаджы та фос дӕр фылдӕр ӕвӕццӕгӕн фӕдардзӕн. Уарзыс сӕ уӕддӕр? Фос уарзын, йе рдзыггӕды ныхас ницы, уарзын сӕ. Стыр бузныг дын, бирӕ бӕркӕдтӕ дзы ис, уымӕй ахсджиагдӕр та зӕрдӕрайгӕйӕ сӕ куыд кусай. Бузныг, бузныг, махӕн дӕр стыр бузныг, гайттӕр ма ӕрбадыстут дӕр та. Ӕз гыццыл фӕхъӕлдзӕгдӕр дӕн. Зындӕр нӕм бакӕнут зӕрдиагӕй уын зӕгъын, ис нӕм кусарт дӕр, алцыдӕр, дзидза дӕр. Стыр бузныг. Уӕлибӕхтӕ дӕхӕдӕг акӕндзӕн. Хорз, дзӕбӕх уыд. Бузныг уын, афӕндараст. Ам уыдзыстӕм. Ахӕм уыд нӕ абоны хӕдзарадон равдыст. Бонтӕ цӕуынц фарн ӕмӕ уын бӕркад хӕссӕнт. Афтӕмӕй нӕ ног хӕдзарадон фембӕлдмӕ.